Sapadía ñawirispa kasanchik devoción matutinata. Maychu sapawasanchik kicharita Diospaj qillqasqanta. Kay onqoy tiempopi aska runas onqosangu estreswan. Mana allinta puñunguchu llakiykunasninkuwan. Aska remediostapis rantispa pero mana sanuyayta taringuchu. Kunan Diospaj qillqasqan apamuanchik remediota. Kay libro de Gálatas capítulo 5 versículo 13pi maypi niwanchik. Hermano kuna qanguna wahllasqas kaygichis libres kanaygichispaj. Kay libre kasqaygichispi ama ruaychischu cuerpoygichis munasqanta. Manchayri uhkunata yanapakuychis munaywan. Nira hap'isajtinchik kay estrés onqoyta noqanchispis yanapana tukuy sonqomanta kicharispa makinchikta runa masinchikta. Kay apamuasun kusi kawsayta kawsayninchikpaq. Bendiciones.